Vérité maquée c'est Niki, grâce et grâce. Vérité maquée c'est Bika ya compter la vérité. Ouzei qui salou. Tu es la chair de ma chair, la fleur de mon cœur. Je t'aime chérie. Os de mes os, tu es la chair de ma chair, la fleur de mon cœur. Je t'aime chérie. Personne ne peut subsister si sa tête est quelque part. Personne ne peut vivre si son cou est quelque part. Personne ne peut vivre si sa tête est quelque part. Ça doit être ensemble, vraiment unis encore. Ça sera ensemble, tout unis encore. Soyez soumises, Marie, aimez vos femmes, femmes, soyez soumises. Ainsi dit l'Éternel, c'est la parole de Dieu. Mon canon en colo. Mon frère. Boa tarde, eu sou tio da noiva. Então vim apoiar a noiva, está levando até o local do evento. Suzy, Simbanzinga, Kinkela. Sim, tenho um conselho, principalmente para a minha sobrinha, não é? Antes de mais, eu desejo felicidades a ela. Ela é uma miúda incrível, então para chegar até essa etapa é porque ela soube ouvir e eu espero que também leve isso para a casa do esposo, que é saber ouvir, porque somos muito rápidos a falar, mas ouvir levamos muito tempo para sabermos o que está a vir da outra pessoa. Então, Suzy, por favor, saiba ouvir, seja sábia e edifica ao seu lado. Muito obrigado. Obrigado, eu. Bote maman. Monio awa. Já maîtresse adéquation como. Maquiadora. Só um outro lá. Eu vou lá na Santa Zama. Santa Nuzado. Hoje ainda. Os funinhos que vêm o salinho lá. Salinho lá. Tá lá vai estar na Zada. O quando a Zada é na repo. Até a mamãe faz. Até a mamãe passa. O quando a Zada é na repo, a mamãe nem sala é ananda. Na sala nanda uti na sala piano kumana musala na oisha yenga Siko sentiment nywana ngom kugalelo mona ndiko akupara mariage na usamisa bana sentiment na ngabo mal bosina kana onesema makasi kumuna leki na ngaza leki na ngaye okay kumuna leki na ngaye lelo awasala première part azolandela mukanda lelo o mona ba jeune fille belle basenta bango mais ye anyekoli biso te ki biso motema pasi asaki te esengo na biso bayaya bapapa banoko donc naza komona esengo makasi mpe komona ye koya siso koprépare awa na ndako nanga donc naza komona esengo makasi siko conseil nini opesaka ndeko basi baona mbaleki na nzela te bon omoni oyo eza nanu kaka première pas eza nango nanu libala te premièrement napesa nanu conseil pa leki na nga moko nsima na te mpo bandeko basi mosusu conseil nga na koopesa kaka ke omoni eloko oyo bazosala lelo eza ko bafamille bayebana ntango tous les deux famille bayebana toyebana kutu deux famille te ndire 8 famille famille ya papa aza na famille ya mama na ye na tata na ye famille mpe ya mama aza na famille ya mama na ye na tata na ye bato nyonso bayaka na mitema na bango toyeba yango te mais conseil kana kopesa leki na ngai mpo bakoma mosika bakoma ntina suka ya likambo bango baosala lelo
ezaka prière donc aza mwasa mabondeli abondela mingi nzambe parce que libala ndenge biso nyonso bayebisa biso avant biso tokota libala ezaka na bitumba mais nga namonaka kati na Yesu libala eza na bitumba te soki oza na Yesu na yo bitumba eza mpona biso bana nzambe te bitumba eza mpona ye moko yango na oyesenga na leki na ngai lengo na mobali na ye bazala bato ya prière po libondeli yango eza cle ya makambo nyonso efongolaka ekangaka nyonso donc conseil kanga na opesa bango pour le moment po eza na première pas prière kaka mpe bandeko basi mosusu balanda exemple ya mwana na biso likambo oyo azosala oyo eza vraimen eloko moko ya malamu bakanga motema balobaka le panier circule encore ndenge sere na biso ke fayemba le panier circule encore panier ecircula na motu azala na patience mais soki oza na patience te oza moto avi ya mbangu panier ekóma mpa na yo te omona ebanda oleka o kaka mais soki oza na patience kino lelo ndenge leki na biso apatientaki yango moni panier ekómi epa na ye conseil na kopesa bandeko basi mosusu kaka yango wana patience efutaka yango kana koyomba merci na ndio répondre biso shake back say walelelelele okay she don't give me something pop roja over I don't even tell you govern like she do me karashika make I no feel liver me way be John Cena I say I swear you mine die baby girl now you be God design but like as your face they show now show your shoe design now you gon' be my wife you got to be my wife for you I paid the price yeah oh Gigi oh my okay come on lulu fair no kulaya need your love for my I'm fem genyeki obi muhimani maka plenty kenye from my life now you I choose I don't dey wonder if you everything I cruise if I do you wrong my baby boo I'm sorry you say I get too many girls that's one a story but now you dey my mind I swear say now you dey my mind I swear I know the lie I dream about you all the time cause girl you blow my mind and I know feel Emono nane na malunga ka ipo bipo ungele lande ka babo ngada ka emo mama ngaka bashi embangwandi na banga benga ba ena banga benga ba yala udi makangina mono moshi papa usaidie papa pata mako emono imaku nakunga ambuka ya ubo vula munno elutamilo tamumo mummona baba tata ena tutufetile bobela yani kele mfuta mundila ke ele wa nalungisa mokaka nikikuza landi etisi yumba vama uko kwenda kuwana nalungisa kaka mama kumame yeto mvula noke nekie ye kala nibako Pensile dikipa kako kadiambu emunuka ile sebana respo yambula tunde tu nikina yona ndona ndebu ndiambuli nzaisa umaidu idu otukuto konda umaidu idu cheselo tambuleta te kwende ndewe le kala yo nandini ona musakangana tomo pamate mikolo nyoso obakisela kanga eloko moko sokilo yemote osopela kanga mafuta nayo soki mafuta te opesa kanga kimya na mote il y a des putulukaeso ditungisi putulukaeso eko kupitu
vena igatuwe atomana zayama vena igatu katomana zayama save lumwene na mama magilena fioti lande kana kuna kana kalukutu sonikina diaka ngaka tukatoma velela mvimba keno yenu lutomana zaye keno makwe ndila vena indambo nkaka ngaiwe mankaka kama kondeza zaye kaniel vena itungisi me mutoma kuruzire kakimbefu wetu vova kadiambo kivita kietu kisukinina kietu vava malafuma yumatuni na mawe imama matatu mavenga masamba isonga elevo tuloluki kine kikala kisabala ikakina tukuisa imamola masindi tukosabaka fatu kine kisabala kine kikala kisabala muna kokile muna ndunge 13 so tukele delegação ikuisa kwako mudambo dikuisa baka a fatura grada zote za sikonza mudambo dikuisa levantar a fatura evo mambo melewe kafoti yetu yani puturuka yetu tungisi tuwizane kala utushange edimo situvo banga yidiaudia evo ndepo bega boke nsawise ututalile diam kandi kukanda diapo dinanga indidio diam kandi kukanda dinkweno dinanga ete kweno mbota akotsamu mukyandu kimo mutomazaga ajiku yidiambo diodi kwendeta edio diambo voki mwene didimbisinga mako zaisi kulu zaisi vo etate edia diambo kadine disi emwayengeje ditalile uko kumakadi tsoni libana anga kundio mutu tetala dio diambo evo zairwa kenanga von luba kenanga tuvuidi mavizinho tuvuidi mavizinho emoma vizinho yimakuyi na wende kwa yifula weya bangilanga mama nga ye boba okovo ege to bangila mambo yewago gawago gifula enjonke tuzolele musikwe ekweyi obiemba kutuna yo mwasi oyo yolingia ava mutu ya wapi bako ila banda ko yebisa yokeno lokoloke linga ekolo wana basali la kaboyi bapesa kaboyi basala kaboyi makambo wana oyo bango basali la kayangu yokosa poba mikolo baloba ke mutu oyo alingi safu oyo za mwindu makasi akweya kanayeta na etape waulu tomana kutuza iso kovo eyetu etuna baba nani oyo nkesi ngie nsamba no tuna miawo emyomi myole mikonde tubakira fakti kisabele tukuta mifi wawu tuyefuela ezaji kaila zaji tatu taluko lusumbidi zawo bosombi yangu kombie bagrade oyo nyoso misati ekute kombie na grade mo oyo seko bakola ya 10,000 tigre na oyo 8,000 yigwa mambo makwepelanga nani oyo gazoze ziya emalafu pa maya grade yaya muna grade yaya evoja yili usumbidi muna dimi ekuna oitumili wabuza azitutubena kizeku kati silunga katika silunga ku 24,000 sebe muna 8,000 gazoze lubeni vumbangu andi
evo kwako kututonde na nyoyo kwako lulungisa boshitupingile kyogikikala kisaba lelukoso kutupidila emalafu mamole makondela ediadi kubula dikonda lulungisa kwako bakata lulungisiko Governo, acabou? Uau! É com a investigação que tu vem aí. Mas com mango, porque tu não é mamá, mango. Eu tenho uma investigação em banco. Ué, como tu tem coisa, ué. Ligação, mas ué. Ou quando tu coisa za. Né? Uau, o tiro uau. Document, abubuwa ke leproso. Anaka venga ka lana escola ya ka professor nuene. Ujambuli ana escola. Amakanga? Na. Amani kulisikia kwenda tale umakadila. Mbabu itale umakadila. Katikuna. Ukibati mzimba. Nani vibwe festival ko utona zaidi ya kuandika. Mais navo matula moi le que bon ma sobrina me kilomètre mais what do we see baba matak ni ka ni fa ni ngwa ni pale chile chini ayo si to kali sababu sababu pake ndio sana mau maluf Taro tushanga tata. Mama tukwende bobingi. Twende mulongo kilingi. Umakadi bosuguna povala kala. Okovo wende kota kosukikanda wela kota. Wende kuwishi kutsosu kwela. Kuna ndamba kinchitikila dianga. Wende dzola nketu mundamba. Uzaga uvonjo nketu mundamba yinzolo lekinchitikile kiyama muntu ama diambo nketu mundamba wela zola tukuna kibokulu yikuna kikama ketubakanga kwetu kinchitikila ko kumakadi kosubate yisika yambo diawo ketulendi pakidila diambo diakwenuko dioke tubangira kwa kaka zetu kabanga tubangira di kwetu kanse kwa kuhutwa kwaku tuka kuna machinu matando kwaku diadi diamu kudituka kwendanga kuna nswe tata nzitu kubonga kele zoro ezo zikotila kuna tata nzitu dilande okovo suluisi okovo tunkande tusilandi tuzaga nkande tukati wo nkande ulwa kabiyeke ulwa beni yagana nkaka yipumbulu yakalabaki nkande umbene ndewende bane kusedia yandi moshiwo na kumonisa ye bakidi nkande andi muvumwe enge yabingile anga mfutu votata mwana nketu kabana mfu kumfutu kumona azoko yidiodi likali lwangu yakangende landi yanka itasi tukwitselandi dingi nkande ketuwana gaka ngende zaye kati ndio tatu nkande kubaka
getu nkande tubaka yidina tubutulwele emfu yigindande usilandi enka wankande ukuselando ngumalafu maye makuselando longwanka ememole makotilo emovuma mome yenana dilunganga ewe dilungilanga dionana engeyevo engechati emono yikunganga mboti yikara yipa pyanga nabela te nalia te papye wana natalila kanga na mutu yambe pona yeba keloko nini ngo oyo ngai na kosomba pona likambo ya mwasi na ngai papye wana ndiye yango basengilaka degrade enzo degrade lubobo ekikala kisaba lege tukushukusa fila mo malafu maumo mole makonde le kitubaka fa ekwatura kadi amba kututonde ediengwidi kabondu hapo ediengwidi kabondu hapo mutu na kadi engwidi vo unjolo kipobele ukara nani oyivo eke ukatoma lomba njoluki akomunkele tomana kuntadidi levo andi okay ute kumpo undile mabundi amakonzo patso pila yona ke upo bonde yambule kende kunjambo wena eke ukavukidi vukidi age tutokisaba mubingila mu pashivo tutambi kanka embashikidi aka kikadi kuvo zedi ene kachusemo kuma mambo dituishi dia pila ya kanse kare yinkanda kunge moshina shibule pia shigyo wele sumba uchiswe na tomatadi lego malafu makumatano ndio tsidikini na mana sumba malafu makumatano esu tula kunzo na mana sutala dia ko nzaka nintan wele sumba uchitula ena malunga kaka ngevo emono fwe mukwisa ege chupa kwa kulubingira kaka wisa jambo la kanda akio kikala kisabala kutusi ege tutwelu ba yani ngai kaka tubi tana ba papa tambule emono imakunga itapoba ambuta yao yani madia na matuka epaka mazowa didima mao embele kasimbilwa kumeno kumali mbele kumbini kasimbilwa donge mvula noke nikukie yeto yesu wili esaluke to wiza kala baba ngo ngene we watiriwa na sukani masuluka kasanda basiko tomatonda mama Luisa Lobo ngani makonzo wetani nana bobanga bo makonzo mole ke ubana egetu tomara zaya nana ruje kukuswama aba baba eyanke bwa swama swele eyanke bwa swama ikieleka evo mwana yakala kakene baba ntotoko wamse baba tukwende babingi ko baba tukwende babingi mama tutsi evo mwana yakala kakene baba ntotoko baba tukona kuluza iso egetwe tuna baba mwana yakala kakenanga banto kanse ndio ushi presentara mwana yakala yigandi wena kaka kamata kwa papa kwa ya papa papa yeye ile kwa papa Kuna kwa masana ngai sakaneno mwana nazo bala na isa ya tro kwa invitation oyo esali soki ba desmet badai sangai problem na bada ya ko so ipona ba kuchika bali
Moi conseil pour le couple. Ah bon, conseil na pesi bavanda kimia. Ye petit peu na miki. Aeba ke koto msoto. Il faut avoir un antel bien. Comprendre, bavanda bien, so peto se pe. Conseil kana pesi à moi. Yeah, merci. Zerana libala. Seliba ekwe. Boko senga nkolo. Apesa bilunguya. Bobatela libala. Botika te. Anda mapiaka e. Bokotika te. Atampase ye. Atako minyoko. Boko bondera. Boko senga nkolo. Apesa bilunguya.
Kwanza shina chacho ngana zika Uyo na swile les oiseaux chanteront la douce mélodie et les anges du ciel y danseront. Sunday.
Rosa, ya va atrás de ella, papá. Bonne nuit, Daddy. Bonne nuit. Bon, tout le monde banda mambo banda giti siko zara debout debout tambola tambola. Les problèmes. Ngainde papa ya mwana oyo azosala présentation. Ya moi si tu es mobali. Ya moi si. OK. Na mama ya papa ya Suzy. Lokola papa sengela ki kaka nazala debout. Pona makambo oyo tambola quand même bien. Sikoyo makambo tie bandaki po tokomi na suka makambo kendeni. Makambo ke pena malamu lokola tata nazana esengo parce que ndenge tokanisaki ekende malamu ke malamu bato nyonso baza satisfait bato bale les deux familles tosololi mpe toyokani vraiment oyo ezaka présentation eza première étape tozozela siko deuxième étape. Ok, conseil nini oyo oza nango kopesa bango atake papa te me ataki mosala nzambe? Conseil ezaki lokola pasteur ezaki babanga nzambe basebisa nzambe oyo ezali kaka présentation nano libala esalami te eza nde présentation ndenge na lingala babenga yango kanga lupangu donc eza kaka kanga lupangu tokoloba alors babanga nzambe batala lobanga nzambe nzambe akosunga bango po ete basala deuxième étape oyo ezali lambamentu mpe religieux esengo na biso lokola batata tozozela deuxième étape esalama nde yango wana mpona bandeko ono babali te oza mpe na conseil te mpona kopesa bango? conseil eza lokola mosali na nzambe bakontinue kobanga nzambe libala eyaka te mpona kozwa 3-4 mibali non libala ezali zala na principe ya nzambe esepelisa nzambe zela ntango na yo chaque chose a son temps zela ntango na yo nzambe akotinda oyo ya yo soki nzambe atindi ya yo kanga motema okoma tini na moma oyo ya première étape deuxième étape après ok bien ntango nazoba première étape deuxième étape elakisi présentation lambamentu soki mpe civile bokosala religieux nyonso bokei me oyo eza important yaka kobanga nzambe soki obangi nzambe nzambe akolongisa bino. Merci d'avoir répondu, pasteur. Merci beaucoup. Okay.